Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko, didakan Hesukristo. Adi nakitahan siyahan nga Domingo han Abiento. Ako Sister Merly Plimaco OSF, han Order of St. Francis of Perpetual Adoration. Parahan niya na nga gospel power hawaray-waray. Nagsiring ni Jesus sa iya mga nunan. Pagbantay ngan pag-ikmat kamo kay diri kamo maaram kung sano ini mahinanabo. Sugad ini hintawo nga binayahan iya panimalay ngan di nakatakahigrayuan. Igintapod niya ang pagdumarahan iya panimalay ha iya mga surugoon. Antag sa iya kalugaringon nga buruhaton. Ngan gintugon niya ang bantayhan portahan nga dayuday mag-ikmat iya. Sanglit pagbantay man kamo kay diri kamo maaram kung saan aabot ang agaron han balay, kung hakagabihon o hakatot nga ba, kung hapanugaok han manok o hakagahon na ba. Kung umabot hiya tigda, kinahanglan diri kamo hiabutan nga nangangaturog. Sanglit kung anoan, igsisiring ko iyo, igsisiring ko liwat hangatanan. Pagbantay kamo. Ang panahon han Abiento, amuan maupay nga pagpahinumdum, nga kundiin kita naguukoy ha estado hindi ri kumpleto. Nandiin kita nagius tikadtuhan kabugusan ngan kumpleto. Nidahan siyahan nga pagabot ni Kristo, iginpakita ni Jesus ang kanang Diyos kadaugan kontra han mga pwersa nga nakontra han pagtindog ngan pag-establisar langit nun nga ginhadian, didahan bawbawhan kalibutan. Ini nga katinikangan nga kadaugan, amuan nakapagpatuman, pinaagihan iya, pagsakita, kamatayon, ngan pagkabanhaw. Magkakaada hinhulos nga katumanan. Jesus nagsaad nga mabalik para han mahimayaon, han pagtatapos, han kanan Diyos, plano, para han katawhan. Kita nga amuan nagtutuo, hini nga panaad. Kita ang mga katawhan nga natalwas, nga diin natindog, han ada na kundi diri pa napapanahon. Han kanan Diyos pagukoy, o pagmando han kalibutan. Aron na ini nakikita ang presensya han ginhadian nga anhi haaton but nga. Pero diri pa ini hakabugusan nabubulkas. Sanglit dinihini nga katalimot ngaan han oras. Ato na ini eksperyensyahan ang pagbangga han parihas nga kamatuuran an kapawa, kontrahan kasisidman, an maupay, nganhan maraot, ngan an kinabuhi, ngan an kamatayon. Sanglit, an aton pagkapot, hini nga kabutngaan, han pag-away, ini nakakabantad, han aton mga kinabuhi, nga diin aton naiilob, an mga kakurian, nga diin makusog an paglaom, hanti arabot nga katalwasan. Kita nasugot han panawagan, nga permi kita nagmamata, alertungan mapagbantay, han Diyos nga diin diri kita maaram, hantak na han iya pagabot. Maranatha, dayon, o Diyos namon. Ginoo Jesus, nga diin kami nga naguhulat, han imo pagbalik. Ayaw kami tuguti, ngan mapirdi, han pagkawaray pasensya, ngan diri liwat, magpadara, han mga nagkakaulang, han amon pagtapod, han imo pag-abot. Hinaot, maging mabaskugan amon pagtuo, ngan diin kami natapod, han imo panaad, pinaagihan pagtuman, han imo mga pulong. Amen.